Karibu ĩngĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya Amũka Ũkavanĩ wa mũthya. Nĩ kwathie kana tũkomanaa na atongoi, na mũtongoi ũla twavanĩe kwĩtha nake nũvikie. Nĩ aingĩ nĩmũmwĩsĩ, na mũndũ wokĩtie kĩvĩla kya president nĩ mũndũ wĩsĩkĩe, ona ti Ũkamba, nĩ Kenya yonthe, na ĩndĩ aumĩte vaa kwitũ Ũkamba. Na ĩngĩ nũtangaasie, kwanza atangaasie kwĩ tene, asya kana e 11 nthĩnĩ wa kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ mwakanĩ wa 2027. Ti ũngĩ ĩndĩ nĩ Doctor Jeff Kalũyũ. Nĩkwatya Kalũyũ ti mũeni mũno kũu Mũtongoi TV, ĩndĩ nĩngũmũnenga mwanya ũsethĩa nĩwamũkethya nĩ kenda twambĩĩe. Nyie nĩtawa Erastus Nzomo, na ũmũnthĩ, o tondũ ũkwona kĩoonĩ kyaku, twĩsisya ũnĩ wa ũtongoi vaa Kenya. Nĩkĩ tũũneenea ĩũlũ wa ũnĩ wa ũtongoi? Twĩneenea ũnĩ wa ũtongoi nũndũ watetosya kwa oyu, ũtongoi ũla wĩ vo, kwĩna atongoi methĩĩtwe na mĩtuo ĩla tũtonya kwasya nĩ mĩthũku, nũndũ mũtongoi kũũngama nthĩnĩ wa, kũũngama kĩtaanĩ, kũneena ndeto sya numano, kũneena ndeto sya kwĩkũna kĩthũi, nĩ ũtongoi ũkwoneka ta ũte mwaĩlu. Na ithyĩ tũkũlany'a, w'o ũnĩ wa ũtongoi vaa Kenya nĩ wĩva? Nũndũ wasya namo amũika ngalĩkonĩ ĩngĩ, nũndũ amũika mewaa nĩmo atongoi ma ũnĩ, nĩmambĩĩe kwĩyumĩlya, mambĩĩa kũlũnga silikalĩ, kĩndũ kĩtaaoneka navu ĩtina, yu nĩkyambĩĩe kwoneka kwa oyu vaa nthĩ itũ ya Kenya. Nũlikana mwaka mũvĩtu, mweinĩ wa thanthatũ na wa mũonza, Gen Z kĩla meekie, na ĩndĩ ũtongoi wambĩĩa na kũvĩndũka. Kwoou twĩthĩa twĩneenany'a tũkũlany'e w'o ũtongoi wa ũnĩ vaa Kenya wĩtha ũilangyĩ ata? We watetosya maũndũ ũndũ meũkũnwa yu, ũndũ atongoi mũno ala me silikalĩnĩ makwĩkũna kĩthũi na mekũneena syĩndũ sya kũthatya ene nthĩ, numano na ingĩ ta tamũkĩka kĩsevenĩ, ta ila inaneeniwe nĩ mũyũmbe wa Dadaab, Farah Maalim, kyathĩnĩ kĩmwe kya kĩmaendeeo kana development tour ya President William Ruto ngalĩkonĩ sya Rift Valley kana kũya North Rift. Nĩ ndeto tũtaitamũka vano, lakini nĩkwatene mwoni kĩu. Kwoou ndyĩsĩ we wĩona ũnĩ wa ũtongoi vaa kwitũ Kenya wĩtha ũilyĩ ata? Mũtongoi ũla twĩ nake easya kana nĩwe ũkwĩsa kũete ũtongoi ũla mũseo. Nĩtũũmũsama kanyw'a tũmanye ũtongoi ũsu mũseo ũkũeta nĩw'o wĩva. Kwoou nakwĩendeea na kũtũma mawoni kana ĩkũlyo kwake 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ yonthe ya mĩkũmũkanĩle twĩ ĩmwe kwa ĩmwe, kana Facebook nĩ Mũtongoi TV. Kũu enda vo, tia ũtũmani waku. Nyie nĩtawa Erastus Nzomo, karibu tũtambany'e nginya mũthya. Yes, my brother, how are you? I'm very good. Ĩĩ, wĩ mũseo? Wĩ mũseo vyũ? Ĩĩ, nĩ mũseo mũno. Na ĩndĩ nĩkwatĩ watũa nesa. Twonanĩte ya mũthya mwaka mũvĩtu. Happy New Year, by the way. Happy New Year. Yeah, twonanĩte ya mũthya. Yes. Twonanĩte mwaka mũvĩtu. Yeah, about Christmas time. Yeah, I remember. Happy yoka yethĩwa. Happy New Year to you. Wishing you all the best vamwe na kĩsese kyenyu. Thank you. Mwanya tu waku, ndũkethye mbaĩ, kenda twambĩe. Nĩ mũvea mũno, Mister Erastus Nzomo. Na I always call you my son, and I always nenda kuintroduce ngwamba kũkũembarrass. Nakonie wĩ mũnini nginya yu wĩ mwasa mbee wakwa, I'm still your daddy, and then I wish you the best. Thank you. Nĩnakethia, nĩngũkethia ethukĩĩsya monthe ma Mũtongoi TV, na ngũtũngĩa also Erastus kwa kũnenge mwanya wĩse kwĩthĩa nĩnooka kĩsesenĩ kĩno tũneenany'e nenyu. Ĩĩ, nyie nĩtawa Doctor Jeff Kalũyũ, na nĩw'o kwĩanana nũndũ Erastus wasya, taliki 4 mwei wa mbee, Saturday ĩla ĩngĩ yathelile, nĩnaumĩlile na na declare nĩneethĩwe ngũneena nenyu last year kana nĩna intentions na ĩka mũthenya ũkavika, na mũthenya wavika 4th January, na declare directly kana ngeethĩwa 11 2027 ta presidential candidate of the Republic of Kenya, nũndũ nĩnĩsiĩtye maũndũ, ngasisya ũndũ mailyĩ, na ngũĩ na ila twĩtaa Kĩsũngũ theatrics sya kĩsiasa, ngũĩ, siasa, sarakasi, lakini nĩ kyathĩnĩ nĩ kenda wĩthĩe nĩnasenzya maũndũ ma Kenya, na nasya nĩtũkĩthĩa twĩneenea maũndũ asu, but nĩvo nũndũ wa ti ngwenda fame, nĩtwĩ ona ndanalika siasanĩ neona fame kĩ kũla nasomeaa na maũndũ angĩ ala neekaa, lakini neethĩa nditonya kwĩkala nzĩ ngũ develop kũndũ kũngĩ apa in Africa na nzĩ sya nza, na ngũtia andũ maitũ ũmanyi ũla nĩnengetwe na effort ĩla mweekie mwanzomethya na ndii ndikililĩtye alĩte nĩalĩte kũsoma. nĩnaĩlĩte kũsyoka, na andũ monthe maĩlĩte kwĩka ũu, makasyoka makekala twĩkaa giving back to the community. Nĩĩvaa ta nthembo yenyu nĩ kenda mũndũmĩe. Thank you. Na ĩndĩ nĩ mũvea nũndũ wa kũka nĩ kenda ũsĩthĩa twaneenania ĩũlũ wa ũneenany'a witũ, na kĩtumi kya kwĩta ũneenany'a ũyũ nĩ kĩla kĩthĩtwe kĩendee o mĩtũkĩ. Nĩnaweta ũndũ atongoi maendee na kũneena. From where you sit, o tũtanamba ũvika nĩkĩ ũkwona nue waĩlĩte na kũlũnga maũndũ ala mevo? Ũtongoi ũla wĩvo, kana atongoi ũndũ maendee na kũneena, ndeto ila maendee na kũneena, na amũika namo maũndũ ala maendee na ũkũna vaa mũtandaonĩ kũlũnga silikalĩ, ũtonya ũneenea ata maũndũ asu onthe maendee? Nĩ ngwasya ndeũvĩtya kana mbee, blame ya mbee na andũ aima. Ve kĩla mũndũ ethĩawa na ngalĩko ĩla ũkũelewa na ũtekũelewa mũno, lakini mbee nĩtũla mũtĩ atongoi maitũ nũndũ wa kwĩthĩa maitamũka ndeto, o na ũkĩsa kwĩthĩa nĩmatonya kũvũthw'a nĩ Gen Z, nĩ mayouth, nũndũ nĩmavikĩte kĩwango. Mayouth methĩawa andũ aima, nũndũ angĩ nĩmatwaanĩte. Those are people ma myaka 30, 34 and under. Andũ asu na andũ aima, angĩ mena syana iveti na all those kind of things. Yu wĩneena ndeto sya nthũku, ta ingĩ nĩnonaa syĩneenwa nĩ mũnyanya wa Maalim. Na ĩsu nĩ ĩla ya kelĩ ya kũvĩtya kĩndeto, na nĩ mũndũ senior. Yu ũkovĩtya ndeto sya mũthemba ũsu, direction nĩ nthũku. Kũthreaten syana kana kũthreaten andũ, no mpaka serikali, no mpaka andũ meelewe nĩ katiba. Ndiĩsilya kana mũno mũno ve andũ aima or anybody, lakini ala me nthĩnĩ wa serikali, kũtũmĩa ndeto, nũndũ andũ maatĩĩaa serikali mũno, kũtũmĩa ndeto site sya kwĩanĩa na sya kwenda kuma andũ, kana kũthreaten andũ ala makũandĩkĩte makũkũnĩe kula, nĩmo employer waku kana nĩmo makũandĩkĩte. Kenya yendete in the wrong direction. O na ala maĩe kĩapo mendee o kũneena, ndũneenaa secret sya kĩserikali. Yu waumwa kana waumwa katika kĩvĩlanĩ, ndwaĩlĩte kũthi wĩtambũa siri ila mwaneenaa katika cabinet. Na ĩ silikalĩ ũnaĩ ovo. Na ũnaĩ ovo silikalĩ na ndũnaneenaa naĩ, yu wauma ũkina ũneena naĩ. Twendee kwananga mũtaratara kana mwongozo witũ wa kĩdemokrasia. Na maũndũ ala ũkũneenea ma andũ kũkwatwa, asu nĩnakanie mũno. Syana syĩkwatwa, ĩla ĩkwĩtwa abduction, syĩkwatwa na andũ matesĩkĩe, na kũneenea kĩndũ kya kũkwatwa nĩ mũndũ ũtesĩ nĩ kĩndũ kĩna, kĩndũ kĩ vinya mũno katika any nation, katika taifa. Nũndũ ĩminĩte nũtonya kũabductiwa na mũnene wa serikali ayasya andũ ma AG kana ma kĩserikali, asikalĩ mayasya maisye mũndũ ũsu nũ. Ĩmini mũndũ ũsu no akwate president, no akwate vice president, no angwate. Na yu kĩndũ kya mũthemba ũsu nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa serikali yasya maisĩ nũ, nũndũ nĩyaĩlĩte kũmantha nũ wĩsĩ kwĩthĩa twĩw'a secure. Kĩndũ kya kĩmwe kĩ important kya serikali nĩ kũ make sure security ya people. Na maũndũ asu nĩnaneena nũndũ ngũvika vaa navika saa 11 wa kwĩkya, nĩ kenda nĩthĩe kĩvĩndĩnĩ kĩĩ. Na numĩte Mombasa, numĩte Changamwe, ĩyo tũtindie Changamwe, twaneena maũndũ asu na nakana kana abductions syaĩlĩte kwĩthĩa sikĩkwa, na especially sya associatiwa na serikali, kana o anybody else, nũndũ nĩ kĩndũ kya national security. Na nasya utterances, kana maneno mate kwĩanĩa, na motwĩkĩa aibu, na moneenwa nĩ andũ officials ma serikali ikome saa hii, nũndũ ona nĩsilĩtye saa ingĩ andũ asu menda ku make the president wĩsĩ kwĩthĩa no ta makwenda ku embarrass the president, even though mew'a makĩmũtetea. Ona nĩvo ngwenda kũkũlya yu kũu nĩ kenda ũendee. Wasya nĩmatonya kwĩtha maya embarrass kana kũvakanga ndaka president. Ĩndĩ aa tũũneenea, Sudi, Maalim, na Ichung'wa, meneena mbee wa president. Na ndeũneena, kũlea kũneena kwa president kana kũmakelelya kwĩmaanisha ata? Nyie nĩ professor, na nĩsomete syĩndũ mbingĩ na ngasomethya, ngaandĩka mavuku, ngethĩa nĩ TV and radio show host. Kĩndũ kĩla ngwona kĩnene nĩ narrow thinking, kana kwĩsilya vandũ vanini. Ve kĩndũ kĩtawa critical thinking. Wesilya ũkaneene syĩndũ, o nakwa ndanona katika TV ĩno, ngũneena syĩndũ nĩnaĩlĩte kwĩsilya kĩndũ kĩĩ ngũka nĩneene. What is effect yakyo kũla kwĩ andũ? Even though it might seem kĩndũ kĩseo, lakini nĩkĩtonya kwĩthĩa kĩna kĩndũ kĩtawa Kĩsũngũ unintended consequences, kana itumi sitetalĩtwe vo, onetha nĩ kĩseo. So, andũ ano nĩsilya akilinĩ kwoo, menda ũtetea president. Lakini meeneka kĩndũ kĩtawa critical thinking. Now, mũndũ ũla waandĩkaa speeches syoo, na nyie nũndũ nĩ candidate, nditonya ũmatavya ũndũ maĩlĩte kwĩka, lakini speeches sya public nĩsyaĩlĩte kũvetiwa, wĩse kwĩthĩa nĩsiũvĩta kĩwango fulani kĩte na wana na maineenu syĩndũ ya maalimu asudi. I think their intentions in their mind nĩ kũtetea president, lakini consequences, unintended consequence, nĩ kũ make the president unpopular. Yu nũndũ nĩ candidate, of course, ndikwenda nĩsinde kĩvĩla. So, ndikwenda kwasya kana nũndũ nĩ mũndũ mũima na nenda kwĩthĩa president wĩna honor, mũndũ ũkwĩsa kwĩthĩa e trusted, na ndikwenda kĩvĩla nĩkwĩsa kwĩthĩa nenda ũnene. No mpaka tũsũvĩe the country, ĩna Ruto, ĩnakwa, ĩna anyone else. Nũndũ onakwa natw'ĩka president, ndikwenda kuma ngomana. Nũndũ ngalĩko ĩsu ĩngĩ nĩtũkũka, nũndũ nĩkenda tũmanye youth. Yes, nĩtũkĩte vo. Okay, yeah. So, wĩse kwĩthĩa, they have to think nĩkenda wĩse kana mavetwe speech syoo methi ũneena in public, mavĩtĩasya through speech writers, kana advisors, kana vetters. Asu na Mohammed, masisye speech syoo ũndũ sikwĩthĩa na impact. Twĩ vau, nĩtwĩsĩ nzama ya NCIC. Ĩno ĩthĩnĩkĩa National Commission ya Immigration. Commission. Ĩno ĩsyasya maũneeni, hate speech, kyaũ. Na wethukĩĩsye maũneeni amwe, twose ũneeni ta ũsu wa Farah Maalim. Ũsu nĩ ũneeni, nĩ numano nĩ kĩndũ kya mbee. Na wethukĩĩsya ũndũ atongoi meũneena, nĩ ũkwona yĩ kweli vaa, NCIC nĩyaĩle ũlikĩlĩla. Nĩyaĩle ũlikĩlĩla. But they are not speaking. Nĩmakilĩtye. Nĩnĩthĩte ngũmblame ngũtũla mũtĩ NCIC. Na nĩthĩaa nĩsyaisye, ve syĩndũ ilĩ syĩthĩaa syaĩlĩte kwĩthĩa syĩ very effective. But kya mbee NCIC masoviswe na mevawa mbesa sya serikali nĩ kenda mapoeshe, especially post 2007, 2008 violence. Nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ ona keka kũpoesha kana kwĩthĩa melũnga kũla kwĩna hate speech, na ona hate speech, forget about the commission. By the way, ona syĩndũ mbingĩ nĩ duplicate sya constitution, ũndũ ikwasya, ndwaĩlĩte kwĩthĩa na hate speech, lakini mo nĩmaĩlĩte kũmbany'a kyaũ andũ na makĩka kĩndũ kĩtawa proactivity. Wĩse kwĩthĩa one kĩndũ kĩtana happen, nĩwĩsĩ 2027 nĩyũkĩte, andũ nĩmomena na ũmũnthĩ, na twĩna myaka ĩlĩ na nusu ĩtialĩte, na andũ nĩmomena na ũmũnthĩ, maĩlĩte kũthi katika communities, kũunda organizations kana kũunga cells ila sitonya kũete peace, wĩse kwĩthĩa andũ maikũneenany'a maneno ala mathũku na makĩthĩa nafuu. Kwanza maĩlĩte kwĩthĩa me well financed NCIC. Ethĩa maina mbesa sya financing, kĩndũ kyu nĩmaĩlĩte ũkũete vala ve president so that the president can finance NCIC properly. But nĩtwaĩlĩte also kũavoid twĩsyoka ũseũvya NCIC nthĩ ingĩ nĩwĩw'aa andũ ma kũpoesya syĩndũ isu, unless ta Rwanda, where there was genocide. Isu no yete communities because they rose, kana nĩmokĩlile against each other, kana vala mai. Lakini Kenya twĩamba kũkĩla against each other, except 2007, 2008. But twaĩlĩte kũatĩĩa constitution. Nĩwaĩlĩte kwĩ constitution chapter 4, Bill of Rights, nĩwaĩlĩte kuma mũndũ hate speech. Waĩlĩte kwĩthĩa wĩna hate speech. Kwoou directly effect nĩyaĩlĩte kũenforcewa even nĩ police directly. Nũndũ also in here, no, ve other institutions like EACC, you know. Isu waĩlĩte imanza, ai mũndũ ũla ũng'eie mbesa, naku ang'ea katika constitution, waĩlĩte ũkwatwa nĩ polisi. Yu ĩ wĩthi ũkwata andũ angĩ, ve polisi, mi nasya EACC is banned, indisbandwe. Nĩ kenda DCI ĩnengwe mbesa, ĩthi ĩkakwate mambwenyenye, andũ ala mong'ea, andũ ala makosa itheka, plots syene, kana mena corruption. But EACC oendee nĩ kana yĩkaa ũkunĩkĩli mbeange. Whereas this man, it brings ĩkunĩkĩla mbeange na polisi ĩthĩaa ĩkunĩkĩla kyaũ? Ũkesilya EACC nĩ a duplicate of DCI. Lakini nũndũ constitution, ve andũ methĩaa mayenda wĩthĩe syĩndũ syoo nĩsyasiswa kwa kavola. Ti mbeange, sisiswe makini, kavola, yananga va, kana endeanĩte kwananga va. Lakini wakosa, if you can't do the crime, etha you can't do the time, you shouldn't do the crime. Kũu atĩ president, EAC nĩ fund DCI, and I will reduce nini syĩndũ sya EACC to very small operational, ta kũsisya mavuku, ĩthĩe ĩ branch ya DCI ya kũmũnenge feedback na research. Okay. Lakini kũ make decision, ũlo, ona how many cases sya EACC sya mũndũ akwatwa, akovwa? Maybe 95% syĩkũnaa wĩa. Na andũ asu nĩmakwĩvwa. So, DCI ĩkũne wĩa woo, wakosa, ũkwatwe. Etha ndwĩka time, etha ndũthi yela, ndũkeke time. Okay. Twĩ vaa ũneenanĩanĩ ũũ witũ, twĩ ũneenanĩanĩ wĩa waneenwa nĩ Oscar Sudi, mũyumbe wa Kapseret, asya kana president, vai vandũ wendete, nĩ myaka 10, nginya 2032, na kula syaema kwĩana 2027, makamantha vala makeanĩĩsye kula. What does that mean? Ũsu ukweli wa mambo nĩ ũneeni mũthũku wathũkĩtye mũno. Na nyie kwa kwĩsilya kwakwa, Sudi no ũndũ ũmwe nũndũ Kenyatta waasya, "10 for me, 10 for Ruto." Ruto. Lakini wakunĩkĩla eekaa kũ make political satire. Ndaaĩka direct nũndũ mamena Raila. Kwoou mamwĩa, "Chill out, ndũkatw'ĩka mũsumbĩ nũndũ namba ũkũna 10 na Ruto akũna 10, memwĩa ũkethĩa wakũie." You know what, that was the meaning. Yeah. So, ino sya Sudi nĩsilya they are trying to, again, to protect the president. Kũmwĩa, "Ndũka," nũndũ people are pushing the president. Ona angĩ makũmwĩta mekata aume earlier than 2027. So, in their mind, meko mu protect. Now, the president nĩ waĩlĩte, ndikwasya, nĩsilya president ve action ũtonya kwĩka. The president aĩlĩte kũmea nũndũ Article 135 A yaasya wĩa wa president nĩ kwete the country together, to unify the country. Yeah. So president nĩwaĩlĩte ũmea utterances isu ikome. Onetha nĩmaneenie, mekanene syĩndũ sya term ati si, no mbakethĩwe president, meaning that may mean also he can be a lifetime president, which is against the chao constitution yitũ. So na nĩtavya president right now, from now atavye those people wakome, waache kuongea maneno that can incite, nũndũ that alone should amount to incitement. Nũndũ NCIC yaĩlĩte kwosa kĩndũ kya mũthemba ũsu kĩtw'ĩke nĩ incitement. But it can be, no ĩcontroliwe right now nĩ president mwenyewe. Asye hiyo maneno, careless utterances, syĩndũ sya kũneena ũtakwĩsilya, onethĩa ũnũũni protect. Ndekwenda kũprotectwa that way. Nũndũ it makes, imũ make chao unpopular. Na then people ona awini. Can you imagine? President ya awini. What will, ona awini legitimately, what will Kenyans say? Maasya andũ maneosie chao, manamanza kula kula ikuma meanĩsye syĩndũ sya mũthemba ũsu. President can still make this situation nice and nũndũ nĩmo need time. Onethĩwa ndũkwenda president, nũkũ need time and deliver something for the Kenyan people. Wĩthĩe nĩweeka kĩndũ. Twĩtonya 2.5 years, vate kĩndũ tũnengwe. Nithyĩ tũ useless people. President ena mbesa, most of the presidential candidates andũ asu no masomu, matonya kwĩudumu, lakini mũndũ ũla ũtonya lose nithyĩ when there is no work. When they are talking like that, people are incited, they are demotivated. People don't progress. Vaingwa progress yendee, vai maendeeo. President akwata ũsukani asye, onethĩa ngauma, nengei mwana nĩ deliver kĩndũ for the Kenyan people. Yeah, ndi vano nĩ hate president, ati nĩkwĩthĩa nĩ presidential candidate. No, I'm a mature person. If I compete against the president, if I win, Then mbũi syake si safe. Vai syĩndũ sya kũthi kwĩkany'a unnecessary things. Nake a win, I am a Kenyan citizen. I need all, I win fairly. Then I ought to support him. So this is a matter of competition, ku-argue, ku-debate, na ku-prosecute. Tũnengane case ya Kenya. Na ũla ũkũwin, Akenya ma-determine. Na that is how we go forward. Mena determine Trump. So then no Americans have supported Trump. Nũndũ nĩwona avĩtie. Na then with they thought Kamala was going to win. Ndana win. Kamala has an obligation to support Trump now because she's a citizen. That's what the kind of government I want to bring in Kenya. It is not a matter of life and death to be president. But I know nanengwe mwana na Kenya na manenge support ĩla ngũ need nĩtũtũnga oyu kĩvĩla kya president. It has been destroyed in terms of honor. Kyaĩlĩte kwĩthĩa wĩkĩneenea, wĩkĩnenge ndaĩa. People have now giving, no, not giving it the respect they Twĩneenea vu kwa ndaĩa. Nĩkenda tũlike vaa kwa youth, nenda twambe ũsisya, nũndũ ũnambĩa kana mũtongoi, etha nũnathũkũmaa silikalĩnĩ, na etha nĩwaumwa kana auma, ndaĩlĩte kũneena syĩndũ ila manekaa silikalĩnĩ kyaũ. Ivaa twĩneenea former deputy president, Gachagua. Impeached one, Rigathi Gachagua. Kĩla ĩvinda aneena ethĩĩtwe aitũla mũtĩ silikalĩ. Silikalĩ ũla anasavie for 2 years. Wakyumwa, ngalĩko sya Dandora, nũneethĩiwe aineena, mpaka asya kana amũika ala mekwĩkĩa andũ masandũkũnĩ, aimakũlya mwĩkĩa kyaũ, kwĩkĩwa sandũkũnĩ kwa kũmaanisha nĩ kana nĩmũtiwe nĩ thayũ. Aimateta kana no mũkatiwa nĩ thayũ. Nũkũkĩla akaya kea president, eka kũtavya twee syana sitũ nesa, nue ũtongoesye numano, nũndũ ala mekũumana, wĩ namo. Nyie, ningĩ twĩneena Kĩkamba kĩla tũneenaa twaĩlĩte kwĩa Gachagua, naĩlĩte ũmwĩa ole ngitĩ. That is meaning, yu atwĩe cabinet, ma member of cabinet. Na ve kĩapo ũisaa kana waĩlĩte kũvitha secret sya serikali. Na ndũkapoliticize syĩndũ isu. Nĩngwona nũkũkĩla mĩvaka. Na nyie, again, I'm not a hate speaking person. Nĩtavasya mũndũ directly what it is. Na tũkatio nini, nĩw'o kĩtumi ngwĩta kũtavya why I think the competition yaĩlĩte kwĩthĩa between Ruto nakwa. Nũndũ ve ũndũ tũtrainiwe. Nĩ PhD nakwa nĩ PhD. I think 2027 ĩkethĩa competition ya mandakĩtalĩ na ndakĩtalĩ. Ti ila ndakĩtalĩ sikwasya syĩtwe ndakĩtalĩ na mayai sukulu. Kwanza isu nĩ kwenda kũnyuva. But whatever the case, Gachagua asisye mũno ndakapoliticize, na nũtonya kwĩthĩwa e need counseling. I feel Gachagua nũtonya kwĩthĩwa e need counseling nũndũ I feel nĩ mũndũ kwĩw'a e hurt. Ve kĩla makosanĩaa na president. Ekw'a kũvutwa nĩ serikali, ũnatwĩe serikali, ve kĩndũ kĩla manoanĩaa na kĩla mataneanĩanĩasya. Na ona yu no makũana. Vai mũndũ katika history ya Kenya waĩ kũ attack president, sitting president, ona etha nũvutiwe. Kwoou ambe kumanja maũndũ ma serikali ala oneesĩ, nũndũ nĩnoonie ayasya kana meao nĩmo maĩlĩte kũikumanga Kenyatta, matũmĩtwe, maĩlĩte kũikuma Raila, matũmĩtwe. Yu o yu asya andũ ala makũneena trash, kana ala makũneena naĩ, no wo matũmĩte. Nĩnoonie ayasya atĩ ona meneena nũkũthekaa, meneena ndakũ-react syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na kidogo, lilikana 2022, we saw Gachagua attacking. Yes. Ayumanga Uhuru. Uhuru. Ayumanga Raila. Ndakwasya nĩ atũmĩtwe nĩ Ruto. Ndakwasya atũmĩtwe nĩ Ruto na ayasya nĩwe ũkũvundĩsya andũ asu kyaũ tabia mbaya. So, nĩsilya ve kaũ wa andũ aima. Ekw'a ve syana syĩvo, ii Gen Zs, na menengwe mũtwe ona vala ve misconception ya what Gen Z is. But Gachagua nũtonya kwĩthĩa ve kĩndũ kĩnene kĩnamwĩkĩie anavutwa. Mbee nũtonya kwĩthĩa e need counseling. Number two, nĩ ena right ya kũneena, lakini ti kũneena directly syĩndũ sitonya kũtumwa president ndathũkũmaa, na also sitonya cause civil war. Na if you remind Kikuyus kana nĩkũtonya kũkitwa, they are very easy to do that. They take their time. Maikasya mavia. But when they start their fight back, nũlilikana syĩndũ sya Mungiki was mostly Kikuyus. We don't want that kind of situation kyaũ yũke ĩngĩ, na responses kuma kwa serikali akina Ichung'wah katika Sudi There is no need ya kũmumanga onake. In fact, akaumangana na wakilia, they will not, I mean, ndatonya kũendeea kumangana. Nũndũ oneka e mũndũ ũtaĩlĩte, you know, oneka e ndia. But I will say, nĩ mũndũ mũĩ, nĩ mũndũ ũkwenda kũtũmĩa outside, tyo mpaka atw'ĩke presidential candidate kana atw'ĩke kĩndũ. But organizing, that is what I'm talking about now. Organizing ndĩnindĩaa kyeo. Na first of all, ma CS ala moneenea siasa. CSs and official government maĩlĩte kwĩthĩa meneenea siasa. Nĩmalikile siasani na kũneenea siasa na wĩ CS. Katiba yaasya andũ aĩlĩte o participate katika politics. Waĩlĩte kwĩthĩa wĩ mfanyikazi, mchapa kazi wa president, lakini kuingilia siasa maĩlĩte kuingilia. So I think Gachagua na nũkĩte Ũkamba. Nĩtwaneenie vaa na Manzo before, nĩwaneenie ndeto, atavya Akamba mekata maregister. Myself, it doesn't sit very well with me kana ve mũndũ kuma nzĩ sya nza, kati nzĩ sya nza, kuma katika region sya nza, moke matavya Akamba ũndũ mekwĩka. Ithyĩ no twĩ na atongoi, nĩ mũtongoi. Nĩtũtonya ũtavya andũ maitũ ũndũ mekwĩka. Tũtekwe, no ũndũ ũmwe kwenda, you know, no ta kũtuma, na ũkĩthĩa ndomanya. In other words, mwĩsĩ ũndũ mũkwĩka, eka nũke nĩmwelesye, mũmanye ũndũ tũkwĩka. Na yu tũyuma vu twĩw'ĩte mũyo nĩwatũtavya ndeto nzeo. Yaani, twĩ na andũ asomu. Syĩndũ isu twĩnae tũsyona ithyĩ ene. Twenda tũtavw'e nĩ andũ ma kuma kũndũ kũngĩ, a Mũshoba, tũtavw'e na Gachagua, yonany'a Akamba twaĩlĩte kwĩthĩa twĩ na uongozi na atongoi motũtavya ũndũ tũkũthi mbee. Na nĩw'o nĩyũmbanĩtye. Nĩ Changamwe, nauma Changamwe, nasya nauma Changamwe. Nĩnanengiwe ndata ĩno. Na manambĩa kĩndũ kĩĩ is worth more than 7, 8,000 Kenya shillings. Mambĩa osa ndata ĩno nĩtwĩthukĩĩsye andũ aingĩ. Atongoi ma Ũkamba. Nũndũ Ũkamba twĩ na ũtongoi. Mambĩa thi ũtongosye Ũkamba ũtena kwia. Na ũyosa ndata ĩno ũtongoesye Akenya. Nyie no navika vaa kwakya tene. Na nĩna mwanya kuma andũ ma Changamwe, nĩnadiscover, nĩnasisye katika bureau, KBS, katika Kenya Bureau of Statistics. Nethĩa Mombasa even nĩ 48% Akamba. Katika Kilifi, Kwale, vau Mombasa town. Coast region. Kwoou twĩ tũkenda no twĩthĩe twĩna uongozi wa tũka sweep the entire coastline. Na nĩtũsembya through kyama kyakwa. Nĩmwoni, nĩmwĩsĩ kata nĩ mũnene wa kyama kya UCP, na nĩnakĩseũvisye wĩthĩe Akamba mena alternative, na meekwetye kwambĩa kwĩthĩa mena mũtaratara ũmwe. Nĩtũũsembya governor Mombasa, nĩtũkwĩthĩa na MCAs, women representatives, members of parliament, na twĩ yu across the country. Nũndũ uongozi wakwa ti ũla wa atĩ numangane. In fact, campaign yakwa, manifesto, ve andũ matw'ĩkĩthisye manifesto yoo nĩ kumanga Ruto, kumanga everybody else, Raila, nĩ kenda makwate fame. No, nyie no nĩ argue, no nĩaminĩte kũte kumangana. Nũndũ Kenya ona makanisa nĩw'o makwenda. Memanza mũndũ mũima, mũndũ wĩna ona, tũtũngĩe ndaĩa kĩvĩlanĩ kya president, tũtũngĩe ndaĩa katika serikali, okay, twĩthĩe serikali yaneena kĩla kĩndũ nĩkyeethĩa kyanĩe, onethĩa ndĩkwĩanĩsya ĩkekw'a nza. So, yeah, no tũneene youth about what I think about Gen Z though. Yes, vu kwa youth, namo nũlikaa mĩtandaonĩ, nũkona kĩla meũkũna, nginya makaseũvya ĩsandũkũ, casket, makekĩa president vo. Nĩmambie kwĩkĩa mawaziri. Mpaka nonie mayĩkĩa nginya president ma nthĩ mũtũi. Yani, youth nowadays namo mamwĩie kama mbaya mbaya. Kama mbaya mbaya. Nyie ndikwĩsilya kũneena, I don't think the president nĩwaĩlĩte kwĩthĩa ena kĩũyũ about syana ila ikwandĩka katuni, sikakulula. No, all right kwasya, you know, kuma mũndũ naĩ, ũna twĩ sukulu andũ nĩmaumanganaa, na ve ala maumanganaa mũno mbee wa angĩ, ũkesa kwĩthĩa kwanza tu, ũkesa kwĩthĩa nĩmo makũticha andũ angĩ mbumangano ila nthũku. But nĩvaĩlĩte, ndikwĩsilya serikali yaĩlĩte kũ worry about mtandao. Mbee nĩ kaũ ĩtatonya ũsinda. Kaũ wa mtandao na syana, na nĩsyĩsĩ ũndũ wa kwĩvitha. Ona andũ asu ma kasongo na syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩmatonya kwĩvitha katika internet, ũkĩthĩa ndũkakwatya mũndũ. Na internet isu ikathaũkĩwa Australia, United States, UK, kũndũ kũngĩ, na ũkesa kwĩthĩa syumĩla o vaa, wona o ta mũndũ wĩ vaa, ona tũkasongo tu tũtonya kwĩthĩa to twĩ na origins. Just because mũndũ e vaa, ndiũ mean origin yayo nĩ vaa. So, mtandao ndatonya ũsinda. So, nĩ ngũkũ, youth, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa naturally twĩ na ndaĩa o ĩla twĩawa kĩ-Mbivilia, ũtaĩe mwenyu nau, nĩ kenda matukũ maku maingĩve. Wĩse kwĩthĩa mekumangana ngumangano direct, na tweethĩa mwongozi, ĩla danger nene nĩ tweekana na syĩndũ isu syĩkale katika that mwongozo. In future, government ĩkethĩa ĩthũkanĩte, walika wĩelewa, ala matanakwendaa previously meelewa. Twaĩlĩte ũvundĩsya andũ ũla wa win, nĩ wa win, tũmũnenge mwanya athũkũme, kwa kũndũ kwĩthĩawa kwĩna excesses. Nĩw'o kĩtumi ũkwĩw'a nĩ against, nyie nĩ against broad-based government. Why? In the sense that democracy ĩsovetwe nĩ kenda wĩse kwĩthĩa vena opposition. Nũndũ government ĩkatua ĩ yoka, it will do syĩndũ twĩtaa excesses, ĩkekaa ũndũ ĩkwendaa, na vai mũndũ kũmũkũlya. Democracy nĩ for and against. Nĩkĩ, kidogo, ũyelesya ĩũlũ wa democracy. Wasya, twĩthĩe vena silikalĩ na opposition ya andũ ma kũmalũnga. That is what democracy is about. Then we have Mheshimiwa Kalonzo Musyoka and his team, they are calling themselves People's Loyal Opposition. Maitũ. Na maĩ nthĩnĩ wa broad base. Mbee, ndikwenda andũ, ndienda andũ masye ndaĩa kuma katika leaders. Nũndũ nĩw'o ngũseek wĩthĩe nĩ lead kana nĩngũtongosya na ndaĩa. Ndikwenda mũndũ wĩse kwĩthĩa nũkũvũthya Kalonzo kana Ruto, nũndũ twenda kũunda Kenya mpya, Kenya fresh. Lakini argument ya mbee nĩtwĩsĩ kana Azimio ĩ katika serikali. Hiyo ni wazi, nũndũ Raila tiwe mũtongosya na alika katika serikali. Alright? Yu nĩtwĩsĩ twasye o kyama ta Wiper mai katika, unless nĩmanaumisye mkataba ũsu kana nĩmokea kumya, ndikwĩsile kana nĩmanaumisye, ndinona kĩndũ maĩtye kana nĩmaumisye. Azimio. Kuma kwa Azimio. Bado me Azimio. Ethĩwa mo part of Azimio, na Azimio ni part of the government. Kwoou candidate wa Azimio na andũ asu monthe me katika ka serikali ni Ruto. So, ndũtonya kwasya wĩ katika serikali na nũ run against the president. Yu, I mean, ndikũkwatya vandũ vu nesa. Kwoou Mheshimiwa Kalonzo nĩkũmũnenge ndaĩa, okay? Na nĩsilya vau ve makosa kiasi, vala va either aume, like, Wiper ũngamene ĩvĩndĩ ya mũongo, na ningĩ ndakũka ũsindana naitũ andũ ala twĩyũmbanĩtye kwĩthĩa twĩ atongoi ma Ũkamba, na twĩthĩe twĩ na ndaĩa, twĩsindana, nĩngũmũnenge ndaĩa, anenge ndaĩa, na kwĩthĩa nũkũconsult. Problem ya Ũkamba nĩ kwĩsa kwĩthĩa atongoi ma Ũkamba, na it is even worse for Kambas. Wasisya Kĩkũyũ, wĩthĩa kana methĩaa memantha atongoi nao. Na ve atongoi maingĩ, ve Gachagua, ve Muturi, ve Kenyatta, ve andũ aingĩ. Ona, you know, the governor wa Kirinyaga, wa Waiguru. Andũ asu onthe me compete, na ve a lot of leaders kana atongoi maitũ maithũkaa kĩndũ. Nũndũ ũũ waimwa ve spare. Ũkamba twĩ tendency ya kwasya, "Oh, mũtongoi witũ nĩ mũndũ ũmwe." Ndikwasya nĩ Kalonzo, maybe masya no inyie. Na wethĩa no inyie, ndikwenda kwĩthĩa nĩ mũtongoi nĩ nyoka. Nũndũ nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa twĩ na multiple Akamba, ningĩ tũkaasya mwongozo, mũndũ ũsu no atũtulwanie. Akathi akewa, akaconvincewa nĩ mũndũ akewa, "Oh, wendaa ũsemba for president, yu twĩ na ndũsemba for president." Nĩtwĩtĩkĩlana ndũkasembe for president. Then Ũkamba tũkĩthĩa twĩ na president, yu twĩsemba ta vice president. Tũtwĩ, nĩw'o kĩtumi ngwasya, ukweli wa mambo, nĩsilya andũ monthe ala me Azimio, vai mũndũ waĩlĩte kwĩthĩa epinga government. Period. Mũndũ ũyũ maĩlĩte kũũngana na vala manaendie serikalinĩ, ethĩwa nĩmanamekie o makosa, nĩ vandũ vo kana maka make right decisions. So, candidate woo nĩ President Ruto. It sounds funny, ve mũndũ ũngĩ kwa Azimio akirun for president. It doesn't make logical sense. Na nĩnĩsĩ what logical sense means. That leaves na andũ aingĩ ala matwĩe nũndũ wa ũlavi, greediness, meetĩwa kaindo meimasembete vandũ va kwĩsilya. Nũtonya make mistake, ũkewa mbesa, kana ũkanengwe privilege, ũkanengwe position. So most of the people ala twĩsĩ ningĩ Raila mena neni ũndũ mananenie na Uhuru. Kwoou Uhuru o kyaũ, o ngalĩko ĩsu. So leaves Kenya with nyie nĩsilya, no nyie most authentic opposition in Kenya today. Ndothaũka games, sipate sarakasi, ndikwenda ũthwii, ndikwenda corruption, nenda ũsenzya Kenya, na within 5 years ĩna ndikũkũna wĩa ũla naĩlĩte, mũngumye, na nendee kũorganize that way. Wasya nĩ opposition for now. Yes. Ninye official opposition. Nĩ official. Na nĩna declare right now ninye opposition. Na vai ũngĩ, nũndũ Azimio monthe me kwa serikali. Wĩ official opposition. Yes. Nĩ kyaũ yu wĩkĩte kũlũnga serikali ĩla yo? Etha yu nĩ official. Ve nĩ important kũmention kĩndũ kĩta nĩ mũtongoi wa UCP. Na ningĩ ndiatavany'a kana nĩtũendee kũmanza andũ ala makũsemba ta MCAs across Kenya na Ũkamba mũsima. Kwoou mũndetheesye ethukĩĩsya. Tuma, etha nũkwenda ũtw'ĩka mũtongoi wa fulani, wĩthĩe nĩwatũ reach out. Katika Facebook nĩtawa Kalũyũ. Ndi masyĩtwa angĩ, ona katika nini, Twitter nĩtawa Kalũyũ. No ũni reach out ũkani inbox, ũkambĩa nũkwenda ũtw'ĩka mũtongoi, tũmanze ũndũ ũkwata tikiti, wĩse kwĩthĩa nĩtweeyũmbany'a tene. Now, ũndũ wangũlya nĩkĩ ve kĩndũ nĩkĩte? Yes. Mbee nĩ kwĩthĩa wĩna mesilya, akili ndio mali. In other words, the most mesilya maku me maseo, wo equal kana wĩ better than mũndũ ũkwĩsilya naĩ na akĩka meko mathũku. Onetha nĩ mũkwĩsilya. January 13th of 2024, naĩ lone voice, naĩ lone voice in Kenya, kana naĩ wasya wĩ w'oka. Nĩnatavisye andũ kana nĩnasembie, nĩnalonjie the movement. Itũ ti just a party. It is a movement. We the people. Ĩ movement ĩtawa We the People. Na kĩeleelo kyakyo nĩ take it back. We are going to take the country back from mabwenyenye, bad leadership, wĩse kwĩthĩa nĩtwamĩnenge mwongozo na tweekĩa mũndũ ũtena ũlavi ũkwenda kũsenzya syĩndũ. Na nĩ on January nĩnaisye na nĩna enumeratie maũndũ makwa ala neekĩte o still 2027, nũndũ Mandela aisye ethĩa ũsenzasya ta ũkũngi, ndwĩ worth kũtw'ĩka kyaũ a leader. Ũkesa kwĩthĩa last time 5 years ago ũnaasya this, now wenda kwasya this, kana wĩmanza a new outfit. Ĩ mean we wendo ve kĩndũ kĩngĩ ũmanza katika ũtongoi kũte kũtongoesya andũ. Nasya no mpaka nĩthesye ngarama ya maisha, nĩke nasya no mpaka tũ grow economy. No mpaka tũtile size ya serikali. Serikali nĩ nene, nĩyo ĩtumasya tũingĩvya koti. Nũndũ ve syĩndũ mbingĩ tũnini kwĩva. Nyie ndi mũndũ wa corruption, ndi wa cartel. I will be the end of corruption. Nũndũ ndi kĩndũ, I mean, ndi kũsũvĩa andũ tũtwĩe tũyĩkany'a mĩkanĩlye namo. Na nasya diaspora ĩthĩe katika mesa, na nongela seven point plan, nũndũ vaĩ six point plan in 2017. Neekĩa the seventh point. Nyie nĩna participatie katika Obamacare, ĩla ĩkathĩte andũ ala nĩsomea nthĩ sya nza, ĩkathĩte Americans. Nĩ medical school, nĩsyo twaandĩkie, nĩtwatetheeisye mũno na UMDNJ, University of Medicine and Dentistry of New Jersey, na nĩyo the biggest research university in the world. Na twa participate, twatetheesya. Nĩndonya seven, yu nenda andũ makathĩwe. Nĩneleawa nĩ maũndũ ma ũwau, research, utafiti, na ũiiti. Yu tũyũka ũkava andũ nĩ kĩndũ neekie nthĩ sya nza. Andũ ala mendaa tũ loans, government, nĩ syĩndũ nĩkĩte, nĩna experience. Ndonya kũ convert ngeete kũũ. Small Business Administration nĩthĩawa nĩsyaisye na housing. Ona ii high rise housing twĩ nasyo, nthĩ sya nza syĩkwenda high rise building. Mekwenda syĩndũ sya mũthemba ũsu. Etha mwana akw'e next to me na nũnyusaa ndawa, nakwa ndiendaa syana syakwa inyuse ndawa kana siye mũkũka. Wĩkalĩte vu, nĩkalĩte vaa, nĩkavundisya syana syakwa. Kwoou mostly nyũmba siendee kwĩkwa rezoning, wĩthĩe nĩ sya nthĩ, wĩthĩe wĩna privacy yaku, ũvundisye syana syaku ũndũ ikwenda. So syĩndũ sya high rise, tũka convert housing no kĩndũ concept nzeo, lakini ũndũ ikwĩkwa, that is the mistake. Tũka i convert from high rise with the new houses ikethĩa sya nthĩ. Government yaĩlĩte kwĩthĩa ĩkĩka business at all. Yaĩlĩte kwĩkwa nĩ private sector. Yaĩlĩte kũnengane avenues sya kwĩka ũu, na nĩtũsisye. Nũndũ ndyasya nĩthũkũmĩte Wall Street, nĩthũkũmĩte Wall Street, nĩ kũndũ kũtendawa na maaũ, wĩkaa ũmanzwa. Nũndũ naĩ mũi sukulu, ndiũmũnyie, nditu, ndikwenda kwĩka apologies syĩndũ ila neekaa kana kĩnengo kĩla nanengiwe. Nyie nĩ one of the brightest students kwa sukulu. Kwoou na nathi namanzwa, ngũmina sukulu for my masters. Nathi natwawa Wall Street, nĩthũkũmĩte na JP Morgan Chase, tũkeka world economics, tũkasenzya ma economy, tũkamanya ũndũ investments sikwĩkwa, tũka create new integral, kana syĩndũ sya investment, nĩnĩsyĩsĩ nesa. Ũkekala nakwa ũmũnthĩ masaa 5, ndũlea ũthua, Mr. Erastus, nũndũ nĩnĩsĩ syĩndũ sya mũthemba ũsu. Wĩsa kũmantha masaa 5. So, nĩkĩte nĩ youth, nĩ kama advice. So, ona twĩneena January ĩsu, nyie ndũkwona syĩndũ isu nĩneekie, I was a lone voice, na nasya ngarama yĩ ĩũlũ, na nasya serikali yaĩlĩte ũsenzya, na na declare I'm the opposition leader. Ye 6 months before Gen Z yoka yasya, na nasya finance bill ndĩenzeyo. Nyie natiwa vu, lakini Gen Z moka. Masya the same thing, mena wingĩ, mena energy, nĩ young, na I congratulate them. No nĩngũmatavya kĩndũ fulani, kana serikali ya Kenya ndĩtonya ũseũvw'a nĩ millennium me moka. Tithye millennium, ndĩtonya ũseũvw'a nĩ Gen Z me moka. Ndĩkakengethw'e mũndũ. Kenya ĩtonya ũseũvw'a nĩ combination ya andũ asu monthe. Nũndũ makalea ũnengwe tikiti wa kũi kũdemonstrate town, mathi ata na mayuma kũndũ ta Kayole makathi town. Manengawe no millennium. Kwoou ndũtonya kwasya ti Gen Z nĩtũũseũvya serikali. Vai kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nenda Gen Z moke kũla twĩ UCP, moke kũla nĩ, nĩkama teach, nĩkama coach, nĩkama train. Wĩse kwĩthĩa nĩmelewa nũndũ nĩ experience in politics na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Wĩthĩe nĩtwathi mwongozo ũmwe, wĩthĩe nĩtwaseũvya a new Kenya that they want. Nĩ ready to lead them, na ndyĩsa kũkũlwa nĩ what their needs. Okay. Menindi mũndũ kũmalilikana kĩla mũthenya. Na twĩthũkũma ĩmwe, vai Kenya ya Gen Z, by the way, na vai Kenya ya millennium. Nĩ ya Gen Z. There is only one Kenya. Na Gen Z nĩko nindi wĩa, na andũ ma millennium nĩmo nindi wĩa. Kwoou ngamanzĩa Kenya monthe wĩa, na tũikwenda divisions excessive. Aya, twĩneenea ĩũlũ wa Ũkamba. Nalilikana wakyumwa ũnavĩtie, twĩ na Senator Maanzo, mheshimiwa ũngĩ wa Masivi, ũla etawa Douglas na analyst wĩtwa FM. Tũnaneenea ĩũlũ wa kũmantha ngwatanĩo ya Ũkamba. Yes. Na kyu nĩ kĩndũ tũneeneaa o kĩla ĩvinda. Na yu ũneenea witũ ũnaumĩte ĩtina wa ũmbano ũnatwaiwe wa katano mũvĩtu. Mũkaawanĩ ũmwe vaa kauntinĩ ya Masakũ. Ona atongwe nĩ minister wa Labour, Dr. Alfred Mutua. Na ũmbano ũsu ũnatw'ĩkaa nĩ wa atongoi onthe ma Ũkamba, professionals, church leaders, anybody. Yani nĩ wa atongoi onthe ma Ũkamba, ti ma ũteti, na vainaneenewa syĩndũ sya ũteti. Yu, ũmbano wa mũthemba ta ũsu, njĩsĩ kana nũnakwatĩte invitation, nũndũ natw'ĩkaa atongoi onthe nĩ ete na wĩ mũtongoi Ũkambanĩ, mũtangaasi nũkĩte kĩvĩla kya president. Ũmbano wa mũthemba ta ũsu ũnaĩmwĩte, na ũmbano ũsu nĩ mbũmbano syaĩle kũtwaĩw'a mũno kĩvinda kũthi kala kangĩ vaa kwitũ Ũkamba ĩ, kana wona mbũmbano sya mũthemba ta ũsu syĩsa kũete ngwatanĩo ya Ũkamba? Andũ asu monthe ũweta nĩmambĩsĩ. Kĩndũ kĩmwe nĩkĩwaa nĩ kũneena straight, nũndũ andũ aingĩ makwetye ngũĩ ya siasa. Ndinatavw'a, na ona kembwa nĩnee ndatonya ũvika, no within the country, kana elsewhere, ninyie nthũkũmaa internationally. Nĩkalaa Kenya, I have to declare that, nĩkalaa Kenya, nĩthũkũmaa internationally. O ũndũ mũndũ wa Ũkamba ũkathũkũma kũu Ilovi ayĩnũka. I just work further. Nĩnaminie sukulu, so ndiũyu soma kũndũ kũngĩ na mũsyĩ wakwa wĩ vano, na ngiti syakwa na ngũkũ. Yu kwĩtw'ĩka nyie ninyie ndonya kwasya ũu na ndiũkĩa. I'm the only candidate in Ũkamba naasemba for president twice. Kalonzo nĩwasembie, Ngilu nĩwasembie. Nyie nasembie ya mbee 2017, na yanalifaiwa nĩ Maraga. Na ya kelĩ nasyoka. When it comes to original running, kana syĩndũ sya kũsembea ũsumbĩ, ninyie senior most politician Ũkamba. Na ndiũkĩa ngwasya ũu. Na ngwĩtw'ĩ andũ asu onthe nĩmambĩsĩ, nĩ andũ tũneenanĩtye, o andũ tũkekanĩsya text na syĩndũ sya mũthemba ũsu, nĩmesĩ ndiemanawa na mũndũ. But nyie ndinaaĩtwa. The most senior most politician Ũkamba ndeetĩtwe vandũ ve, na nĩ professional, forget about politician. Nĩ professional, naendie class na nĩwĩsĩ ngũneena naku nĩwĩw'aa the weight of my intelligence. Ndonya kwĩthĩa, ndakwĩthĩa katika ũmbano wa professionals ata, kana ngethĩa nĩ nde katika ũmbano wa politicians ata. Ĩĩ no kanguruvu kana manzie o kĩndũ ũndũ mũndũ ndonya kũthi ngasya nĩ Mũkamba, nĩ Mũombe, kana ndi Mũombe nye, lakini ngatw'ĩka nĩ Mũoi. Wĩmeta whatever they call themselves, na ngwasya, ũmũnthĩ nĩneekĩwa ngovia, nĩneekĩwa kĩkoi, kwoou ninyie mũnene wa aoi, nĩnanengiwe kĩvĩla kya mũthemba ũsu, na vene aoi monthe. So, kau no ka group, I can dismiss it, kana ene o ka group kanini, ndĩna involve very serious professionals. I consider myself as a very serious professional. Nandĩkĩte mavuku, nĩ professor, nĩ university dean, a visiting professor, UCI, USIU, Nazarene University, syĩndũ mbingĩ that qualify to me. Lakini nũndũ wa kũkĩa Akamba mavw'ano methĩaa menda wĩthĩe nĩmo the smartest people in the room. Wĩthĩe nĩmo moneena. Na andũ ala angĩ mokĩa metakĩwa kũya ĩtina, wĩthĩe kwĩthĩa ndũkwenda kwoneka, nũndũ nĩmo makwenda kũkĩla masye nĩ atongoi ma Ũkamba. Yu twĩneenea ũtongoi wa Akamba, na vala twĩta Akamba, tũthĩnaa, tũkethĩa twĩlitanĩtye na thĩna, twĩna nzaa, twĩna woni, na tũi ũthwii. Tũkaa kwĩwa na andũ ma kũndũ kũngĩ, kũvangwa na andũ, ũndũ Gachagua nokie ũtũvanga vano, asya twaĩlĩte kũregister Akamba mwĩ kĩndũ. So, tweteelete tũvangwe na andũ angĩ, na twĩ na atongoi asu, matwĩe pa, twĩvika vala tũvikĩte. Nyie nenda kũvĩndũa nyota, na nĩ kenda nĩtongoesye Akamba. Na nĩnĩsĩ andũ ala manziisye nesa, nĩmene kana ti ũtongoi wa fame ngwenda. Nĩmwanzomethisye, no nĩyo kũthũkũma na ngethĩa nĩilyĩ sawasawa. Nenda, ngoo yakwa nĩkũthĩnĩka nũndũ wa Ũkamba. Twĩtonya, yaani kwĩthĩa twĩ na thĩna, syana sitũ sikethĩa twĩ na thĩna, mũikandavye kana kũyĩ mbua. Tũkwataa mbua ilĩ. Onetha nĩ nini, ũtongoi wĩva kwa kũtũtavya mbua ĩ nini vĩtũu ĩ, nĩ kyaũ kĩtonya ũtũtethya na mbua yaana ũu yaana? Ĩla ĩngĩ yooka nĩ kyaũ, na twĩ na ilĩ na syĩtĩaa kabisa, syũkaa kwa haraka, syũka syĩ mbingĩ. So, yu ta yu kwĩthĩa kwĩna nzaa nene nũndũ wa mbua nĩnatĩĩe. Ĩkĩsa ũvandwa ĩngĩ ĩvike mwei wa mũonza wa nyanya, na andũ nĩmanatete lĩu, methũa mew'e meke kwĩkany'a. Mangavana meva ma kũmanza ũtafiti? Na kwĩthĩa wĩna ngavana kwĩkalaa wanĩlĩlĩtye mbesa sya treasury, ati kũnengwe sya county. Allocation. Waĩlĩte kũthi nthĩ sya nza, wĩna ability, ũnengetwe ta governor ability ya kũvisit nthĩ sya nza, kũthũkũma na diaspora, ũkete even investment kuma sya nthĩ sya nza, ve nthĩ syendaa only a piece of land, they will do a lot of development. Na ũkĩthĩa sina mkataba wa chao wa county, yes, kĩla kĩvo kĩini ndio kwĩka ata kũresign as a guarantee kuma kwa national government. Ve andũ matesĩ syĩndũ ino na me katika uongozi. Ndũkolwe mwana ũla mũnasomaa nake anakusasya na etw'ĩka MCA nĩ anoivie ndĩ. Kwoou twaĩlĩte ũthũkũma vamwe, wĩse kwĩthĩa no twamũtetheesya nũndũ nĩwe ũkwendekana na andũ. Lakini ti twasye nĩwe watw'ĩka mũtongoi akatũtavĩsya kĩla kĩndũ tũkwenda kwĩka na nũu. No, bado no ũkusĩtye kĩmesilya. Kwoou tũtetheesye atongoi maitũ, na atongoi maitũ may allow themselves to be advised, starting with the president. Wĩthĩe no advisor, in fact, ni advise the president a make another team ĩla ĩmũtavasya ona kwĩ kũthũku kũte kũthũku, technocrats. Right now nona timu yake ĩla nene nĩ kyaũ? Nĩ politicians. Na kuenda na no politicians, they just tickle you, they make you feel good, lakini no, nĩ president wa Kenya, I want to be the dumbest guy in the room. Nũndũ no nĩ ma challenge. Ti saa sya politics syonthe, twenda fix Kenya. Vai saa sya kũthi kũng'ea mbũi sya mũndũ kana kũpunish former politicians. So all the politicians that feel kana me katika mbanga na atw'ĩka president, ti kwetyu 5 years syĩthĩa twĩsilĩtye kũfix Kenya, tũmĩtũngĩe vala yaĩlĩte kwĩthĩa ĩ, na we yu ethĩa wĩna wakwatw'a nĩ makosa. In fact, wakwatw'a nĩ makosa nĩ vandũ vaku. Nĩ worried about some of my fellow opposition people, nũndũ nĩ ũseo me opposition, nũndũ we are trying to make a better Kenya, so they occupy, nĩmakũ occupy kĩndũ kĩseo. Lakini kũkĩla wasye natw'ĩka president ngamba kwova Ruto, nĩ ndi president ũnatindie, ũnanzie kwova mũndũ. Mũndũ ovawa nĩ koti. Kazi ya, wĩa wa president nĩ kũ enforce the law with police, with DCI kwĩka uchunguzi na akĩkwĩkya nzĩnĩ nũndũ mena kyaũ, mena prisons. Lakini we ũkĩla wasya ũkesilya wova mũndũ. I mean, you are trying to be a corrupt president. Kwanza ku make the president, that statement alone, "I will jail the president Ruto." I mean, you are trying to be a president who is corrupt, right? Or just even Ruto never made those statements himself. Nũndũ no ũkwelewa tu ye serikali, you can't jail anybody as a president. Where did you get the power? Umĩtye vinya ũsu va? So, nĩtwaĩlĩte kwĩthĩa twĩna sober na nĩngũkũlya church. Manzisye nesa nyie naanĩe kanisanĩ, na ndikũkũlya ũu nũndũ wa kwanĩe kanisanĩ, lakini nĩnĩsĩ nĩmũũmantha mũndũ wĩna ndaĩa who has honor, tũtũnge honor kwa government. Wĩthĩe andũ maikumanga government. In fact, ona ũkasisya mtandao kwakwa ndiumangawa nũndũ wa self conduct. Ona ũkasisya ndiĩkasya mieleka mbaya mbaya, kana kumwa you are dog, kana wĩ ngitĩ. Ona syana anyway, Gen Z, kuma watu, kumanga andũ mbwa. Kwĩ andũ, they are just on a coffin isisu, mtulize body. You can, mwĩvundĩsye ku argue. Most of those ngumangano syũkaa nĩ kwĩsa kwĩthĩa ndwĩna firm akili ya argument. Wĩsindwa nĩ argument. Wĩsindwa nĩ kũtavya mũndũ. We don't need to do the coffin. We can tell him straight when he does the right thing. Na Ruto ndatonya kwĩthĩa akĩka everything wrong. That is where I divert people. Eka kĩndũ, etha twasye nĩ housing. No tũmwĩe the idea is good, but this is where you went wrong. Na no tũmũtetheesye. Even the president himself aĩlĩte kwĩthĩa, aĩlĩte kũkũlya or to seek advice from the right people. Atokea. Kwani what is the president? You get president, you lose president, life goes on. Kenya will go on. We will leave Kenya here. Yes. So, nĩngwenda wĩse kwĩthĩa vena discipline na honor, to return honor, twaĩlĩte kumya ngumangano na tũkyumya ngumangano katika syana. All right. Who wants to be a president? Ndekwenda kumwa. I don't want to be insulted, so tutulize boli hiyo. Thank you. Na ĩndĩ nĩ saa 3 na ndatĩka 3, nĩona masaa maitũ nĩ mwasu mendee na ũtonya mũongo. Na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya, ũketha wĩ na woni kana ĩkũlyo ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na Doctor Jeff Kalũyũ, no ũvike na kwĩtha ũitũma Facebook wĩ nĩ Mũtongoi TV, na ĩndĩ 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Watũma ũtũmani vo, nthĩnĩ wa 23915 wambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Ĩndĩ yu vaa mũtandaonĩ wa Facebook, na ũkatia ũtũmani waku. Na ĩndĩ ve ĩkũlyo nĩnĩ no na vano, na nũseo, Jeff ũkasũngĩa. Ve mũndũ wĩtawa Dennis Kavilani asyai, ukweli ni kuwa mwamina kũsakũa, eesya atongoi yu, mũtw'ĩkaa andũ angĩ. Anasiasa mwĩthaa mwĩ aseo mũyenda kura sitũ. Mwakwata ivĩla wĩa wenyu no kũng'ea na kũĩsaa mũtekwoneka ground. Yes. Kula, oh, kula, mwesila. I get the point. I get Mwakwata the point, eh? Vaingwa mwanasiasa mũseo vau vavikĩtwe. Etawa ata? Etawa Dennis. Dennis nĩ mũvea mũno. Ĩkũlyo ĩsu nĩ ĩseo. Na Kĩsũngũ ĩtawa cynicism. Ũkĩsa kwĩthĩa ndũkwĩkĩa kĩndũ vyũ. Na nĩ ngũsũ, na yaĩlĩte ũraisi wa ĩkũlyo ĩsu yaĩlĩte kũkĩlw'a kĩla vandũ popote kwa kĩla, nũndũ wa record ila tũkwona. Andũ me promise, me promise. Na kumbe ona nĩmesĩ ngoonĩ nĩ ũvũngũ. Menda kũka ũtũkenga na makĩka syĩndũ ingĩ. Kũtw'ĩka Kenya, wĩka ũpromise andũ ma siasa ya protocol ya Kenya, wĩ mwanasiasa, wĩka ũkwasya kĩndũ chochote. Wamina kũlika nthĩnĩ, ati ũkeeka kĩla ũkwenda. You have seen, nĩweewie syĩndũ sya mũthemba ũsu, Erastus. Now, nĩngwenda kũtavya Dennis kĩthakuthakoni kyakwa na other candidates. Yes. Nye, nasomee vaa Kenya, kĩsomo kyakwa kya nthĩ, nasomee vano secondary school, lakini nathi nthĩ sya nza, na nthĩ sya nza kĩndũ kĩnene kĩla kĩthũku, ũkew'a parent ea kana, "You are a liar," ethĩawa akaumĩte wathela. Ũvũngũ nĩ kĩndũ kĩtaentertainiwa nthĩ sya nza, na nĩkalĩte ku mbee wa myaka 20. Ĩnini nĩnatwi, na nendie nĩ mwana, almost teenager person. Nĩnase aki syĩndũ syakwa nyie ndũtonya kũka kũni corrupt. Nũndũ kĩndetheesya ata? Ona nĩkwasya myaka ĩla nĩtielye, nĩ myaka nĩe kyaũ nũwe nyũmba ila nene kũũ Kenya, kana nũwe masũmba na ngũa na masũmba. Mambĩka ata na myaka yakwa ndĩnatialya mingĩ, maybe 30 years kana 40 years. Wĩse kwĩthĩa nditonya kũfunction anymore. Nĩka kũsũvĩwa na andũ. You get old. So, ndina kĩndũ ngwenda kuma kũla kwĩ katika andũ. Nĩsomee nzĩ sya nza, most presidential candidates maina international experience. Nĩthũkũmĩte na nzĩ sya nza, ngaseũvya serikali syoo ta Nigeria. Thi YouTube, wasye Kalũyũ, ũkoona nĩ train practically nzĩ sya nza Nigeria. Kwoou nĩkyasya, I know a better Kenya, nĩnĩsĩ a better Kenya, what it means. You, many other candidates, no ũndũ wĩw'aa wasamasama vu kwenyu, wĩsilasya inyaku, nĩwe wĩsĩ kwĩka ata, nĩwe wĩsĩ kua. Nyie nina international credibility, nina connections, nina, you know, andũ ala ma government ingĩ nĩmesĩ, na nĩmesĩ nĩkwĩthĩa twasomaa namo, matw'ĩka government, matw'ĩka andũ senior, na andũ ndonya kũthi kwĩka ata, kũthũkũma namo, mothũkũma na Microsoft, mothũkũma na Boeing 707, whatever the kind. Nyie nina experience nzeo na wĩnzisya nesa, ndikwenda kĩvĩla nĩ kenda ati nĩ kondũ ngwenda, nĩ kwata ũthwii. Aiye, nona nyũmba yakwa, nona ngiti syakwa, na all those kind of things. Nĩkoma nyũmba syana ata? Nĩ ndio ĩmwe. Kwoou Mr. Dennis na andũ ala angĩ mwĩthĩawa mwĩkengwa, na nĩmwonaa mwĩkengwa, nyie ndi vaa nĩ mũkenge. Namwĩa there will be no new taxes. In fact, namwĩa tũkatheesya koti. We will cut the taxes. We will cut the government. Tũka increase the employment because nĩnĩsĩ ũndũ tũ increase ya employment nĩneekiu nzingĩ sya Southeast Asia. So, na nina connection in 52 countries or 54 countries in Africa. I can assure you 90 countries nĩ mũndũ nĩsomethetye vau. Okay. So, ona nenda resume yakwa ĩkwĩ against resume sya andũ angĩ. Nĩ kenda tũmanye mũndũ ũla wĩna experience. Tyo kũkĩla yasya nenda ũtw'ĩka president. Then ũikwilita kũya katika street. No, you have to bring, na andũ aingĩ no kũblame serikali ĩkio kwĩna corruption. Mbesa nitũmĩiwe naĩ, nĩkyanga amwe mambĩie, nĩtwĩsĩ kwĩ corruption. Nĩtwĩsĩ andũ nĩmatũmĩaa mbesa naĩ, nĩtwĩsĩ kana syĩndũ siendete naĩ. Isu nĩ kwaya, tikwenda. Twenda mũndũ wĩna mwongozo a take Kenya back from mambwenyenye, kũtũtavya syĩndũ nĩ wrong, atĩ mbesa nĩ, wĩtũtavya ata na nĩtwĩsĩ tũtwĩe twĩsĩ for a long time. No kwaya ũkũkũna. So, twenda kiongozi wĩyũmbanĩte to face head on na akia life on the line. Alright, na ĩndĩ maũtũmani angĩ mavũthũ, makũlyo ti maingĩ. Kethya Jeff, na ĩndĩ ũmũtavye ndakakw'e ngoo, ekase pyũ. Na nũndũ ndawetete ĩsyĩtwa, ũno nĩ kwailĩte tũkende mwĩtano, ve ũngĩ ũkwasya, Erastus, mwamũkie ata nesa, nĩnatĩĩe nĩ ngalĩko sya Kakũmũtĩ. Kakũmũtĩ ĩthaa ve ndĩ. Okay, Erastus kwa kũlya Jeff, Kalũyũ, nĩkĩ ũtakwata mbau Kalonzo Musyoka 2027 na oyu nĩwe mũsumbĩ ũla wũkĩte Kalonzo? Nĩtawa Mũtũa. Na ĩndĩ wa mũthya, good morning, nĩtawa Eliza, kethya Jeff mũno, na wĩmũtavya maũndũ ti mathũku. Thank you. Ĩkũlyo no ĩmwe kwa mĩtũkĩ. Nĩkĩ ndakwata Kalonzo mbau? Ĩĩ, na ameasya nĩwe mũsumbĩ ũla ũkĩte 2027. Ĩkũlyo ĩsu nĩ ĩseo, na no ũseo kwĩananĩsya maũndũ ngalĩko syonthe. Nakwa no ngwananĩsya ngalĩko syonthe. Nyie kwa kwĩsilya, nĩsilya Kalonzo aĩlĩte kũngwata mbau. Nĩ kĩtumi nĩkĩ? I think nũtatĩte mala atatũ, na nĩ brother wakwa, nenda amanye vala popote wĩ, ndineenaa, nĩneenaa nĩkwĩthĩa nĩ opposition, na ithyonthe twendete kyalo kĩmwe. Nyie nũtatĩte o maũndũ make, akatata kwĩthĩa kwĩ president, akethĩa ate successful. Nyie nĩ nasya ta nĩ mwana wake, ona ngwĩana nekalaa nĩsyaĩsye Kalonzo. Lakini ndatatie, na vevikiwe vala vakwendwa. Kwoou twĩ na ũnĩ, ve kĩndũ kĩtawa fierce urgency of now. Nzaa yitũ ndyeteela, woni witũ ndweteela anymore. Ũthwii witũ tũte naw'o, nũndũ twaamũkaa twĩsilĩtye twĩya kyaũ afternoon. Nenda twaamũke ta ĩkũyũ, twĩsilĩtye ũthwii wuma va. Nenda tũvĩndũanie ũta. Anenge chance, o ũndũ ũnengetwe chance na Akamba, na ngũkũlya Akamba manenge chance nĩtongosye. O manenge sya 5 years nĩtongosye, mangwata mbau, nĩkamonia ve Ũkamba ũngĩ mataawona, ve Kenya ĩngĩ mataamyona. Na nyie nĩ mũwish luck katika kyaũ, syĩndũ syake, kĩla kyuko ngwĩthĩa nĩ confused, nĩ kwĩsa kwĩthĩa syama imwe syĩ katika Azimio, na Azimio ĩ serikalini. Serikali ĩna candidate Ruto. Mũndũ atonya ũsemba ĩngĩ ata? Ũkĩsa kwĩthĩa ve na cynicism kana kwĩthĩa ũtekũelewa vyũ. Kweli, mũndũ no ethĩe run for president kyaw'o, kana aumĩa vaya mbee. Na vo andũ me tendency ya kuma, makyasya, "Nĩngũsemba, nĩngũsemba," mavika vaya, mayuma. Nyie nasembie 2027 mpaka ballot. Nee namba 3, ya mbee nee namba 6, ya kelĩ nee namba 3. Nyie nasya, "Ndyaavalũka." Nũndũ kĩmbwa twongelilwe mĩi ĩngĩ ĩlĩ, ndeke yakwa nĩthĩa noka kũkwona vaa Nzomo na akaiwe nĩthĩa nakwĩta State House. Ũko interview vau. So, nĩnamwasure kana nye, I mean, Kalonzo ena, nĩ ndaya syake, lakini nĩngũmũkũlya kwa ndaya Kalonzo. Ani support this time. Na twasya o vaa mbeenĩ, Akamba makesilya nĩwe waĩlĩte kwĩthĩa esemba, nyie nĩtwaĩlĩte kũmũkwata kw'oko. Lakini nĩnĩsĩ Akamba ũndũ mondavya, kuma Changamwe, kũthi Kitui, nĩne Kitui, na nathi Kabati, nĩkatua nendete Mwingĩ, na Akamba monthe masya, nĩmoni support nyie, na nditũtatithye ũndũ ũngĩ mũtu. Yeah. Enda tũmine, masaa nĩmathi vyũ. Tũimina maũndũ aa onthe kũneena. Twĩsonena syĩndũ syonthe tũkamina. So, ndiũnenga mwana ndeto syaku sya mũthya kwa mũsyaĩĩsya witũ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Yes, tu nĩkenda tũmine o ndatĩka ĩmwe kana ilĩ. Ndatĩka ĩmwe kana ilĩ. Nĩnamũtũngĩa mũvea ethukĩĩsya ma, again, kwa kũtwĩthukĩĩsya na kũka katika mĩsyĩ yenu. Nyie nĩ, again, nĩtawa Doctor Jeff Kaluyu. Nĩ presidential candidate ya 2027, nĩnandeclared, na vai kũsyoka ĩtina nũndũ tũi na vandũ va kũsyoka. Na nĩ mũnene wa kyama kĩtawa UCP. Motto kana wĩto, wĩtano wa kyama kitũ wĩtawa We the People. Na nĩ registered, vai mũndũ ũtonya ũtũmĩa ndeto ĩsu, atokwĩthĩa e mwenyenye, atonengane ndaĩa. We the People. Na mission yitũ is to take it back. Twose katĩ nĩ taifa yetu, yitũ, tũsyoke vala yaĩlĩte kwĩthĩa yendete, tũ create Kenya ĩla ĩtonya ũsũvĩa andũ maitũ ma syana sitũ mbee. Kenya ti ya mũndũ oyu, ĩkeendeea myaka mingĩ yũkĩte, na twenda kwĩthĩa twĩ na mwongozi mũseo. Gen Z, mwĩtonya ũseũvya serikali mwĩ nyoka. Fact. A millennium, mwĩtonya ũseũvya serikali mwĩ nyoka. Fact. No mpaka tũcombine na levels ino sya Ekuyu, sya Kamba, nenda twanzie, twĩthĩe nĩtwanzĩa kũimina. Nũndũ the minute mweetwa Gen Z, ve kovũngũ kevo, nũndũ kyama kyakwa kĩna Gen Z, kyama kĩla kĩngĩ kĩna Gen Z, yeah, kwoou Gen Z mombanie me moka va, kĩla mũndũ ena Gen Z. So, nenda kũmanzĩa Akenya me Gen Z, me Akamba, me Ekuyu, twaĩlĩte kũmanza environment, nini, employment. Na nĩ ya mũndũ ũla ũkũthũkũma mũno kũatĩĩa mĩao na kũnengane ndaĩa, ũla ũkwenda kwĩyumya nzĩa ambate. Ũla namwĩie wanengwa wĩa, etha nĩ South Korea, kana kũla ũnengwa wĩa, mũndũ ũsu nũkwenda wĩa nũũ? Kwoou nasya, mũke vamwe, mũngwate kw'oko, mũnthing'ĩĩsye, mũmbaathime, nĩngũmũtavya mwanenge mwanono kĩvĩla kĩno, ngakyete Ũkamba, na ngakyetea Akenya monthe, na wĩse kwĩthĩa ve myumangano. Kenya will keep quiet once and for all. Na nyie mũnenge myaka 5, nalea perform, mũkambĩa nĩnumaalũke, na ti ala makwemea kĩvĩlanĩ. Ĩ kĩvĩla ko ĩ kĩtumbĩ, atĩ ũtinda wĩtembea nakyo. Mwanenge mwana, naemwa, nakwa ngaathũka mũndũ ũngĩ. Ko inyie, I mean, Kenya ĩ atongoi maingĩ, lakini I know ngakũna wĩa mwingĩ, wĩse kwĩthĩa nĩ mwanuvo ĩngĩ, na nĩ sure 2027 twanengwe fair coverage. Na Nzomo mwa ũndũ tũkavĩte na ndaĩa ĩla nĩkavĩte no anenge. Media ila ingĩ Kenya nĩnamakũlya manenge at least candidate syonthe 30% coverage. Isu ingĩ tũkawa. Lakini right now no Azimio. Oh, nĩ ngania. Oh, nĩ UDA. Nĩ twaĩlĩte ũnengwe equal coverage. Wĩa ũla ngũnĩte naĩlĩte kwĩthĩa nĩkavĩtwe nĩ Citizen, NTV, just naturally. Lakini nũndũ wa games sya media, please, mwĩthĩe mwĩ independent ta Nzomo, mwĩmbĩta, tũyũka twĩkũna wĩa. Thank you. Nĩ mũvea Ngai amwa. Na ĩndĩ ti mũvea mũno, Doctor Jeff Kaluyu nĩ mũtongoi wa kyama kya UCP, Unified Change Party, na ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka tũkaendeea. Yes, thank you so na much. Ĩndĩ o tondũ wasya ũthũkũmaa nthĩ sya nza, lakini wĩkalaa Kenya. Nĩkalaa Kenya, kwitũ mũsyĩ nĩ Kenya. Aya, Kitui. Kitui, Kitui Central. Kitui Central. Nĩ Kitui nĩthĩawa mũũndanĩ. Nũndũ ndanakwata mwana wakwa wa Kitui, tũkaya maembe. Ye, ai, nĩ miembe. Nĩwanĩte miembe? Nĩ miembe mũonza. Mũonza. Kwakwa. Nĩ ngũũ, nĩ ngũũ. Ona wenda ũtũmana. Nĩ mwĩa tũinthea. Twekele vau. Na ĩndĩ mũsisi naku nĩ mũvea nũndũ wa kwĩtha watamanya naitũ, twĩthĩane mwendonĩ wa saa 7 sya mũthenya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye kĩla kwĩtha kĩendee na ũkĩtĩka. Ĩndĩ kwa oyu, Tiwa nesa na wĩtinda nesa. Thank you.